Ai la neta pini cheke sok puna petula nang arhet ba mepo, me nang kaidam chongji sala ha chari li. Ason lo di ho, sok puna petula karhet ke. Ala. Nephan si hai hi nangkin kok lahai arloso chu. Nephan si thek hi nangkin kok. Jongli o nangkin kok lahai arloso chu. Abatai batai nephan si. Ala pini cheke nangphan ta. Sok puna petula nang arhet ba mepo, me nang ke kaidam lo neta ha dong kachari li. Koche kho jok te yok. Nangtum nephan pilo nang matha thekthe. Jonglupi, plangple, man me putong nephan nangtum nang theklong ma. La neta pini cheke. Oh, kojoi si kapasi mutur mati ko Bishnu Karbi nang ke dak le ho. Kapasi mutur ente nephan inut arloso nangchongthui je ti ko Facebook lo. Lasi ning kejangje ong ning kepung le neta. Anut anut arloso nangchongthui mati ko sala. Lasi neta ami phi arhet po. Mo ning asam ha dong kachari li ke kaidam neta. Nang juno nang ta. Video nang bonai dono pavai re denang jom ta. Arloso hana di arhet pame na pe photo star chongdang, dak ho me kai chongnang pare. Facebook along inut arloso nangchongthui de. Facebook along arloso le tiko. Thot ko mani ta klem thap ren ma. Eli Karbi hian pile. Pile ma ke nangphan thap ba son ba nangtang pon ma. Nangtang ke nangtang ke lo tiko. Seta eli Karbi hian ke chelang lo dak puya lo nai pudu. Chelang me chelang no lama ke chinine lo. Ma nangpachongthui de to nephan. Bai ko monit ta sedeng kak kak de kima ko. Koson ya lo ne ke nangphan nangchongthui ke nangphan tha to. Koson ya lo. Sedeng kak kak chot kali lo ne ke arloso hem le kachini api pathe di ne ke chopon supo arloso aphan ami kudam dang chopen chini lo. Ante hem chini ne chini na ami kar kar lo chini lo. Kali kali nangphan he koson ya lo nangkachongthui ke pu. Facebook along lo tiko ani ke-ong pen ke penang a KYF e ko. KYF langdun rap pen nang pusi kachipulo. Aphi-ong KYF nangle-ong, aphi-ong message nang reply pi-ong lo bang patumi an pen ma ke message nang reply pi det khangjang ma ke pini an bang ke patot dap helang. Bang ke nang block chek lo non bang ke. Nangchongthui det an pen ta kalilang ako net pack ta 1 GB lang ne kaluksan lo laso arloso along. Lasi ne laso ning kekang ajoine si ne. Laso ami phi karhet lo chini lo. Bai ko monit ko la net pack 1 GB vel le ko paluksan nang tema. Ke lalo net pack 1 GB ke, ke loss kali ke ko net pack 1 GB ke data 1 GB kali ke ko. Nang chodun lo ri ko nang ta. Ne ha aphrang bole ne hanson KYF dun rap pen nangne pute ne anu kaprek arloso chiri mati ko. Seta non ke KYF ke penap digi sinang kele lo ne non an ne girlfriend chelong delang pulote. Koson lo mati ko. Ani ke-ong pen alang sinang ipu mati ko KYF dun rap pen na. Kusina pu mati ko. Amatsi ne ke ahok kin kok lo tiko alam ke lalo. Eko pute lason arloso aphan ke ami phi chot dak kali lo me ke kai nangji. Ami ta me kai nangpo lason arloso aphan ke. Ako net pack ta 1 GB lang di nangphan nangkachongthui pon. Lasi me ke kai de pathemu chot nangpo lason arloso aphan ke. Lasi nangtum ta hedi West Karbi Funny Channel subscribe kelang pute subscribe noi chini lo bo.